Kita bersama kitab Kasyifatus Saja di Syarhi Safinatul Najah. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun al-mughallazatu tathuru bi sab'i ghasalatin ba'da izalati 'ainiha ihdahunna bi turab wal mukhaffafatu tathuru birashil ma'i 'alaiha ma'al ghalabati wa izalati 'ainiha wal mutawassitatu tanqasimu ala qismain 'ainiyatin wa hukmiyatin. Faslun al-mughallazatu tathuru bi sab'i ghasalatin. Najis mughallazah itu suci dengan 7 kali basuhan ba'da izalati ainiha, setelah membuang benda najisnya, ihdahunna biturab, salah satunya pakai tanah, bercampur tanah. Nah, pertemuan sebelumnya itu kita sudah membahas jenis-jenis najis. Ada mughallazah, yaitu anjing lawan babi. Lalu yang kedua mukhaffafah, itu adalah air kencing anak laki-laki yang belum 2 tahun hanya mengkonsumsi AC. Nah, lalu yang ketiga yaitu najis paling banyak yang sering kita temui, yang sering terjadi, yaitu najis mutawassithah. Najis pertengahan. Ini banyak. Yang paling sering yaitu benda yang keluar dari kemaluan depan maupun kemaluan belakang. Itu najis, kecuali mani bagi manusia. Lalu ada darah dan sejenisnya. Lalu ada muntah. Lalu ada bangkai binatang. Misalnya ada ayam yang mati kada disembelih, itu hukumnya bangkai. Memakan bangkai hukumnya haram, karenanya mati kada disembelih. Adapun binatang yang haram dimakan, misalnya ular, haram dimakan. Walaupun disembelih tetap haram. Ada kau diapain? Itu makanan. Sedangkan ikan, iwak itu kada perlu disembelih, halal aja, sehingga bangkainya kada najis. Itu. Nah, najis mughallazah, membersihkannya ini standar membersihkan najis, yaitu membuang bendanya. Najisnya dibuangi dulu, lalu hanyar dibasuh. Sebujurnya dibasuh 7 kali ini ta'abudan. Ta'abudan tuh kayak ini nah. Karena menghormati perintah agama. Jadi ada tahu tuh kenapa jadi 7 dipilih? Ini karena perintah agama itu. Karena kadang sekali dibasuh itu bisa sudah hilang najisnya. Walaupun najis anjing, kali basuh itu sudah dibuangin najisnya, sekali basuh sudah tuntung. Itu bisa. Cuma kenapa jadi sampai 7? Nah, bahasa fikihnya di sini ta'abudan, karena mengikuti perintah agama. Kayak itu udah sama kayak kenapa sembahyang Isya 4 rakaat. Nah, kayak ini dah kayak memang disuruhnya kayak itu. Kenapa sembahyang subuh jadi 2 aja, maka bangun kuring lagi sigar. Nah, itu dah Allah Ta'ala mah kada rumusan pastinya.
Caranya sebujurnya ada 3 lah yang bercampur tanah. Yang pertama, tanah dicampur banyu. Salah satu basuhannya itu tanahnya bercampur banyunya bercampur tanah. Atau pilihan yang kedua, tanahnya diandak di atas najisnya, hanya kumpul pakai banyu. Cara yang ketiga, dianu pakai banyu, hanya dianu pakai tanah. Nah, tuh. Cuma yang afdol tadi banyunya langsung bercampur tanah. Itu yang najis mughalladhah. Cuma insyaallah ini jarang, Bang. Lalu yang kedua, najis mukhaffafah. Ini cara mensucikannya adalah tathuru bi rasyil ma'i 'alaiha ma'al ghalabati wa izalati 'ainiha. Fayakfi fiha ar-rash, dipercikan pakai banyu. Jadi misalnya bekas kambingnya tuh ininya dipercikan banyu nih, yang seini tuh karena basahnya gitu, atau melebihi dari bekas kambing tadi. Nah, gitu. Cuma di sini tulisannya lah wal ghaslu afdalu khurujan minal khilaf. Yang bagusnya bila ragu-ragu, rasa bingung, dibasuh aja. Nah, itu. Kayak orang yang memperciki bajunya, bini bingung, nah dibasuh aja. Kada bingung. Itu. Nah, lalu yang mutawassithah ini ada 2, tankasimu ala qismain. Ada 2. Yang pertama, sebelum itu, walau asabahu baulu sabiyyin wa syakka hal huwa qablal haulaini aw ba'dahuma wajabal ghaslu li'anna rasya rukhsatun fala yusaru ilaiha illa yabqina. Bilanya kanakan lakian, anak kambingnya lalu ragu-ragu sudah 2 tahun atau belum kah? Ragu-ragu, maka wajibal ghusl, wajib dibasuh. Jadi bilanya ada karena kami kekanakan, lalu kita ragu-ragu sudah 2 tahun kah atau belum, maka wajib dibasuh. Jadi ragu-ragu nih najis mukhaffafah kah, najis mutawassithah, itu dianggap najis mutawassithah aja, sehingga wajib dibasuh. Kenapa geram? Li'anna rasya rukhsatun, karena cara membersihkan najis di percikan banyu itu adalah rukhsah, keringanan. Dan keringanan ini hilang kalau situasinya kembali ke asal, berubah. Safar itu memperbolehkan seseorang menjamak dan mengqashar salat. Tapi ketika safarnya sudah selesai, menjamak dan mengqasharnya kada kawal lagi. Nah, itu rumus rukhsah. Sembahyang wajib berdiri. Tapi bilanya ada orang berdiri, boleh berduduk. Berduduk itu rukhsah. Tapi bilanya sudah sehat, sigar dah, cedera hamstringnya ada lagi dah, nah itu wajib berdiri. Cuma lah masalah yang mampu atau kada ini memang tergantung masing-masing merasakan, karena orang lain melihat itu kada tahu kan. Dulu ada di kelas di pondok kami kan, OSIS nih yang mengontrol sembahyang berjamaah. Jadi batisnya tuh imbah kecelakaan apa ngarannya nih, entah berjalan atau apa, olahraga kah itu. Jadi model kayak patah kah atau pengkor kah itu. Jadi kada kawan sembahyang berdiri, bilanya sembahyang duduknya, batisnya berhujur. Cuma bilanya suaranya main poli, Bang. Nah, kada kawa tuh mongkor. Jadi bujuran kawaka atau kada kah itu.
Karena bisa jadi batis belurus itu nya berdiri ke wajah melipat batis bisa kada kawa, nah bisa kayak itu uzur jua. Cuma ya tadi tergantung masing-masing. Sama kayak uzur puasa. Ya kan uzur puasa itu dua. Satu, penyakit yang kada mungkin sembuh lagi. Ini berarti kada ada hubungannya lawan usia. Ujar dokter ini kada puasa biar dan kada mungkin sembuh. Itu pertama. Lalu yang kedua, faktor usia. Sudah sepuh benar kada puasa nih. Nah, soalnya ada orang yang aktivitas sehari-hari sehat ya, jauh. Tapi bilanya puasa garing dan garingnya banget. Jadi kalau puasa, jadi ada yang mesti diranjang, ada kemana-mana, ada masih itu uzurnya. Jadi tergantung uzur. Nah, rukhsah tuh sementara aja, pengganti sementara. Ya tadi bilanya sebab rukhsahnya hilang, maka rukhsahnya ada lagi. Apabila lakian bayi tadi sudah lewat 2 tahun, rukhsahnya sudah hilang. Berarti najisnya berubah menjadi mutawassithah. Itu. Jadi rukhsah itu bahan ada, bahan kada. Mau mungkinlah ada terus, mungkin selama sebabnya masih ada. Bilanya penyebabnya hilang, ya ada lagi. Itu rukhsah gasan sementara aja, itu rukhsah rumusnya. Wal mutawassitatu qismain tanqasimu ala qismain ainiyatin wahia allati tusyahadu bil ain. Nah, najis ainiyah ini adalah najis yang kawa dilihat pakai mata. Jadi rumus najis ini sebujurannya standar mata normal aja. Kada perlu pakai mikroskop, kada perlu. Mata normal, ada najis tuh berarti. Bilanya mata normal kada kawa melihat, itu kada dihitung. Dah ya dah. Wa hukmiyatin ay wahyal lati hakamna 'alal mahal binajasatihi min ghairi antura ainun najasati. Sedangkan najis hukumnya adalah najis yang kita yakini, kita hukumi najisnya tuh ada sebujurannya, cuma kada kelihatan lawan mata. Misalnya apa? Kami yang kena baju tapi sudah kering. Selawar kena kami. Mbah itu pas tak andak di dadayan kering, baunya hilang, warnanya hilang, kada bakasnya lalu, tapi yakin itu belum dibasuh, maka masuk kategori najis hukmiyah. Amun selawar itu dibawa sembahyang, ada sah. Kenapa? Najisnya belum hilang. Nah, itu yang kita yakini. Cuma rumus najis itu apa yang kelihatan. Nah, terkait masalah najis ainiyah ini, memang ada standar berbeda di wadah kita lawan wadah orang itu. Jadi kawan tuh berkisah di Yaman. Jadi jasa kalinya kawan berkisah adalah bebuhannya itu yang ngaran najis ainiyah ini, dasar barangnya harus bujur-bujur kelihatan. Amun kada kelihatan, dikira-kira aja masih belum najis. Makanya jar buhannya itu main bola nih misalnya, main bola di lapangan, kada bersandal, kada sepatu, main. Ajan sembahyang, Allahu Akbar. Itu bisa bilanya kada batalnya wudu, langsung aja ke masjid, kada basuh batis. Selama barangnya nak ada kelihatan najis. Nah itu. Walaupun bakas tanah. Nah itu ukurannya. Di WC
Pewuduan sama kayak itu juga soalnya wuduannya. Selama ada memang nggak itu bang rumusnya. Selama ada kelihatan najis, ada bapak di jalanan, di aspal, anak sembahyang hari raya, di aspal najis kededa, anu kadeda, maka itu dihukumi suci, kayak itu rumusnya. Itu ainiyah tadi, mata melihat. Nah, wal ainiyatu, rumus ainiyahnya adalah dhabituha hiya allati laha launun minal bayadi was sawadi wal humrati wa ghairi dzalik. Yang ngaran ainiyah kelihatan itu adalah satu kelihatan warnanya. Jadi warnanya jelas nih. Ini tahi sapi warna ini, tahi kucing warna ini, jelas warnanya. Kada ragu-ragu, oh ini warna kotoran. Nah, itunya kelihatan. Bilanya di baju warna kotorannya kelihatan, berarti itu masih najis ainiyah. Warihun, ada bau. Ada bau. Bau hancing. Helm bau hancing. Salah andak. Najis lah. Nah, najis berarti. Ya yakin lah tuh bau hancing. Kucing najis berarti. Ada baunya. Bimakna ar-raihah arada yudrak bihasati syam. Jadi standar bau. Ini lain yang kemampuan mencium 1000 kali lipat, kada ini yang hidung standar. Ada keciuman jar, ikan behingusan. Nah, lain yang standar aja. Ada baunya. Nah. Lalu yang ketiga ini agak ngalih bang membuktikan. Wa ta'mun, ada rasa. Wah, tahi sapi nah untung ada terjajak dia. Cuma rumusnya itulah cara. Nah, sebujurannya ini juga gasan mengukur banyu berubah atau kada. Kan banyu itu dalam mazhab Syafi'i bilanya sedikit keguguran najis, kurang dari 2 ulah keguguran najis. Dalam mazhab Syafi'i banyunya jadi mutan najis, berubah ataupun kada. Itu. Tapi amun dalam mazhab Maliki banyu kurang 2 ulah, banyu sedikit nih, keguguran najis, selama kada berubah tetap dihukumi suci. Kayak itu. Nah, dalam mazhab Syafi'i banyu yang lebih daripada 2 ulah, misalnya kolam renang keguguran najis, ada tahi kucing, selama banyu kolam renangnya kada berubah, maka banyunya tetap suci walaupun keguguran najis. Itu bilanya lebih 2 ulah. Tapi bilanya bajunya berubah, nah ya ini berubahnya warnanya kah berubah. Banyu kolam renang itu bilanya seminggu kada berganti, yang asalnya bening pindah kuning-kuning dah. Nah itu insya Allah karena kami kurang semingguan. Kira-kira itu bang. Ada mungkin berubah sendiri, ada mungkin. Ada mengalami itu berubah warna. Maka kawa dipastikan banyu kolam renangnya tadi jadi mutan najis, maka banyak jar. Tapi ini berubah, warnanya berubah. Dicium. Asa pina masing-masing nano baunya. Nah, fix dah. Bapak kamu sudah sama bokonyong-nyong kayak itu ya, Pak? Bebilas ya. Bebilas jujur atau itu benar ya? Atau tokmun rasanya. Ya juga pas dinginum ya. Ma bilang rasanya bina anu dah. Nah, sudah itu mutan najis dah, nyata bebilas dah. Tapi bilanya hanya berganti, banyu kolam renangnya hanya berganti, masih hanyar. Dilihati warna kada berubah, masih hanyar. Rasanya biasa aja kayak banyu biasa. Baunya juga kada bebilas, kada apa-apa sebujurannya. Karena apa? Masih suci. Nah, itu.
Ini ukurannya. Fala budda min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha. Nah, jadi ukuran menghilangkan najis itu adalah menghilangkan 3 standar ini, yaitu menghilangkan warna, bau, dan rasa. Ini yang dihilangkan. Standar ain, standar benda najis itu najisnya hilang nah, yaitu warnanya kadeda, baunya kadeda atau ini standarnya. Illa ma asura zawaluhu min launin aw rihin fala tajibu izalatuhu. Kecuali kada kawai dihilangakan berikit benar. Kada kawa itu fala tajibu izalatuhu. Kada wajib sampai anu benar. Sudah dibasuh behiman benar lah, kada hilang-hilang baunya. Digisik, nah ada hilang-hilang baunya. Tanya baunya di hidung. Wah, ada hilang. Nah, misalnya bilang fal wajibu fi izalatin najasati al-hadd wal qars 3 marrat. Wa fil misbah qala al-Azhari al-hadd tu an tahaqqa bi tarafin hajar aw ud. Digisik. Ini pakai batu atau tongkat atau pakai sikat bisa. Itu atau digisik pakai jari. Hilangkan najis tuh nah misalnya. Jadi amun yang kayak itu aja ya jelas kada hilang baju nah digisik kayak itu. Wa tasubbu alaihil ma, disimbur banyu, dituang banyu hatta yatazula ainuhu atharu, sampai bendanya hilang, bakasnya hilang. Fa idza baqiya ba'da dzalika al-laun awir rih hukima bi ta'assur wa taharatil mahal. Jadi standarnya kayak itu. Baju benajis, selawar ada kami. Selain dikubui banyu, disikat. Nah, sikat. Dikucak. Bilanya sudah kayak itu, baunya masih ada, ini dihukumi sebagai sebuah kesulitan. Dahedah kayak itu. Wala tajibul isti'anatu bisabun, dan kada perlu sabun kebujurannya. Maksudnya kayak apa gerang? Jadi misalnya ini berdasarkan teks di sinilah selawar itu kena kami. Standar behimat itu yang belum bersabun. Nah itu. Bilanya pakai sabun hilang, alhamdulillah. Misalnya belum pakai sabun, ngalih dihilangkan, itu berarti dianggap ngalih dah. Nah itu. Kuat bener baunya. Karena standarnya najis itu ya pakai baju hilang dah. Bilanya ada kawa hilang itu dianggap ngalih. Tapi bilanya kada kau hilang pakai sabun lalu hilang, ya bagus. Jadi hilang bujuran. Cuma pakai sabun ini tambahannya aja. Iya.